m'entraîner bo. Eyong minge bo elara yon en 2015. Wa di tuba na mbodo Cameroun mi mi le. Ah. Ambam. Kibe binga bo système par équipe, équipe d'angle le contre équipe d'aba. Donc un bot ma mengel la nya. Abe équipe d'aba mbote. Mengel le les yeux bandés. Ah, t'as raison. Ah, mengel man faut filmer match mote. Mon bon le ACTV. Ah, donc mengel man est les yeux bandés. Même on mengel jiri ya. Angale ama bon vo. Akama ubungo etuwe tunis. Chance ne me morom. Nya un ordinateur son. Et on m'a dit que bien m'a contrôlé mais me tang mais m'a contrôlé na. A se dit ma ma sisienne fa vo huit pions. Ane ma zo boro mbo tele mina a bon vo. O ko ma va. O o ko ma ve. E mi anita mi mi ni kana bon vo. E mama etuwe tunis. Mama m'a mémorisé bon ma chan lo. Ma imlongo o ma va. Ani binga bora mana gbi son en zéro. M'a répété avant le niveau sur les things. Exactement, on bien maintenant revoir. Un nouveau mot tongo mon gars neuf. Wow. Et bon comment on va là. Wow. Mon tout cœur caillé mon le le page abele combinaison té. Wow. Bus bon tout cœur mon gars ça ba kuma ku caillé ma ne caillé mon ali itinala ma bi qui publié a ina tra to protéger. Incroyable. Bon c'est ça. Faut venir bus asimna des mots il ngulo au Gabon a wula le tout timis. Ne ba le Vivi au Gabon. Na. E moni ada yi me jamji hein e bo vo baba souvent se plaindre de oula jeng amba me déjà ni na tu dans la liste il y a gagné il y a besoin qui créer centre de formation comme maman mon haut niveau mama yena bra yele e bo baba kba yele e bon bon ne m'en vous fana e mo jam velan ane mo redoutable kamti kamti e bo yena zu e sikolom ba ba le e bon bo va bena ba mo siman aye le bon son bon bo ba kuma ye mo son l'établissement public madame bi nga ba tama bon ba sumuna ba ka tel mimbo mi son l'établissement public ko ba ba que la récréation moi j'ai envie la ko bona pour ndama ko ko ba vi vi moi j'ai ko ton bo son ba ka 1 2 3 aye aka calculer son ne tumda cultiver moi à l'intelligence. Bien. Lui ben no si ko abele be salle be nyin selon avalo aye le son da yen première salle et un niveau débutant benena basum ba ka be règlement ba ka be loi ba di kitan de pion ba bo kena ba bo kena. Deuxième salle après les débutants borbo suma jona boto ba amateur. Ah donc ba suma suma yit après va devenir des joueurs moyens. Des joueurs moyens, ba besoin et sikolo et pour ma ma yele. Parce que moi, mon Dieu, à mon niveau, bon et pour ba be m'envous, ne ba bo to fait ma yele bon. Ma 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 ba perfectionner. Nge jamais zimbe manquer na a kuma e le bon ne ba yem. Ma ma ba bra su nyon zamote abenya. C'est bien. Manga suivre un de tes derniers matchs, un bois mané compétition bongo bom ancien Sobraga. Mia effectivement quand minga bla tubana en finale. Maman mbe, maman ngam na filmer bo vidéo bote mo bolo mo bolo vidéo bote. Masubna wo wa ye bi bi zama yon sisi wa ta yambo bon i da so ya no zama ya son ya wa lien ne mi ave. Bura lien ane bien valina. Et on se zama e mena vek moi ne sin pouvoir. D'ailleurs ne e mambia wo ba bible te e mo fi be ni ni be ni va di. Borezin a yena ko bo zama zama vo dina ko bo. Gambote an dans les difficultés. Et on zama yena na e mo no mini mo ta na ba kuma e ba tele dans les difficultés aje. Ka lo mangele. Angleterre kele ya zona a wulana a tele biteng ha e de fe nya wulu malum amu yo ayere na e mbonyi anu le grand kamti ango mo 2-2 et 2 bagnul kanga na ma sumiya te binde le ite mais avala berma alumo mam mo boyo et de oyote ma bo analyser na angla zama ya langa zumuda ke. E on ma bera ke pratiquer ma mete contre nya ma bera ya jiri jit. Ka funa bera ma ke bu. Da mbamba ban sili. Amuna anabe wa mono mbora wu kana a tira kobo e on ta. Ngibi jubi shebo chiri ni mi fo bene zama fo kobo. Nya abali chibizo. Et de ma termine la carrière tout soit na et bien da tira je et nyidi. Pour que na moto immortel son immortel ayi chiri me chi wu musi me e bo be li ba bo yi ma li ba ba lo mo ba yi mena e wu la vivi li yang moralen kala rom ay me déjà vena vivi ni même a kabo kon mo li ama la vivi kala rete e mene ya aller en esprit pas en personne mais, pas physique mais en esprit. L'honnêteté le grand-père Ambodzo Mona, il y a le premier médicament de la vie. Yeah. L'honnêteté. On est en bien soigné, on aussi collecté. Il y a un zama, un vamna comme pouvoir. A comme pouvoir, il y a si tu bien là, moi je m'accile de millions, moi je m'accile de milliards. Ah non, non, bon, il y a fort bien, il y a très tawan. Et on il y a fort bien, tawan. Et tawan était. Et je me dis, ngang. Nyano bo ni bi obi ma ko jam. O yi ma wula ma da soso. Wa mene we yen. Ngam bo rezi nga zu wi wula vivi toi. O ye fo tunu de ba ba ki les gens dit dans la vie. Pa mute e ma retardé ma. Ma ye ni chika yembo kon. E yo zama vu que ça met avec que ma musique. Mais abo jam. Solidarité à nous jam. Ni me ma mu culture. Mon enfant vous que quand mon talentueux. Ma ye mi maman management ma ye mi ki maman ti ma wulu kula yo et on ne ni me va de bo bo ba yina to ensemble pour fleurir musiman mais qui tient man. Tout à fait. Ah ouais, c'est bien. Ah oui, bien voir qui va. Bien voir qui va nous voyons maintenant was atuba na génération Ekang. Génération Ekang an et ONG a tiers Maman Afrique, il y a Maman Afrique en général, il y a Maman Ekang en particulier. Donc, bien vous Douma au son, bien y son ekosu et bien y bola to anaso, bien y to ana zein, bien bifo, bien bien na bola to. Peut-être zama yo bola vo ma mais non bola sou na bola développer à dans valvo et mo sowi. Donc, maman venant de Boman, mon membre fondateur ONG Génération Ekang, et on met que mes compte rendu à Ebo à Bobozan. Après, on maman c'est ça, moi et man, et voilà ça, bisous à